La mayoría de la gente tiene el celular hoy. En MPS, frecuentemente las chicas caminan sin que miren hacia adelante. Usan los audífonos todo el tiempo y se enfadan cuando no tenga la internet. ¿Estás cansado de la tecnología? ¿Quieres apartar de la ciudad y entrar en la naturaleza? Bienvenido al tutorial de cómo sobrevivir en la naturaleza sin que la tecnología. Primero, apaga todos los electrónicos. Es importante que no haya ningunos electrónicos en la naturaleza. Después de que llegues a la naturaleza, buscas a un río o un estanque. Encuentra un lugar que tenga agua. Es necesario que monte una tienda también. Primero, ponga la tienda en el suelo. Ensambla los polos de la tienda. Instala los polos en la tienda. Usa un martillo a asegurar que la tienda se cuide. No está el navegador GPS en la naturaleza, pero es posible que navegue la dirección usar el sol. En el hemisferio norte, el sol está en el sur al mediodía. Es muy sencillo que use un mapa y el sol por navegación. En la naturaleza no está la carnicería, la frutería o el supermercado. Es recomendable que aprendas a identificar comidas que comestibles. Es muy importante en caso de que muchas plantas sean tóxicas en la naturaleza. ¿Quieres recoger comidas que sean no tóxicas? Normalmente, plantas con colores vivos son tóxicas. Por ejemplo, este hongo. También puedes cazar por las comidas. Cazas con tal de que esté seguro. Corres si no estás seguro. En la naturaleza no hay el reproductor de MP3, pero hay el canto de los pájaros. No hay el televisor, pero hay los animales, la hierba, la flor, la nube y la planta. La vida no es inconveniente sin que la tecnología es mejor.